Ажәытә аамҭа иалиааз, аҭаацәара ду аҟны изызҳауаз, ашьха ҿаҩа қыҭа ԥшӡа араса аӡыхь ииз, уи адоуҳамч иахьагьы изныруа, зықәра иамԥшыкәа, ааԥсарак ҟамҵакәа, зыԥсадгьыл аҿаԥхьа уалԥшьа иахьагьы иназыгӡо, акыр шықәса Аҟәатәи арратә комиссариат аҟны аџьабаа ду збахьоу, Леон иорден акавалер, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу ҳара ҳхаан асас Амҷба Рауль Уарлам-иԥа. Аҳҭнықалақь аҟны ҳаҟоуп, абзиара шәымаз. Сара сиит 1946 шықәса рзыҳәан, ноиабр мза азыҳәан. Арасаӡыхь ақыҭа, Очамчыратәи араион. Схәыҷра зегьы сара сқыҭаҟны исхызгеит, жәаҳәарада. Схәыҷра даара ибзиаӡаны исгәалашәоит. Ҳара ҳҭаацәара ҭаацәара дуун, ҭаацәара ҭбаан. Иаҳарак абри ҳара ҳаизааигәара, ҳааӡара, ҳаизҳара иахылаԥшуаз, жәаҳәарада, ҳҭаацәара ракәын. Ҳан, ҳаб, ҳанду, ҳабду. Арҭ зегьы рыԥсы сакәыхшоуп, анарцә ицахьеит, аха сыла ихгылоуп иахьагьы уахагьы. Ари ижәаԥшӡаны исҳәаӡом. Сықәра ҩаскьацыԥхьаӡа иаҳагьы дара ргәалашәара сзааигәахоит. Сара сан Маланиа-ԥҳан. Даныӡӷабыз Шьашькәа ҳәа ларҳәон. Лаб Бардыӷә ихьӡын. Маланиа Бардыӷә иԥҳа лакәын, Мықәтәқәан. Сара саншьцәа Мықәаа роуп. Мықәаа зегьы ҷыдала, ҳаҭырла, патула сырзыҟоуп, саншьцәа ракәым, Мықәаа зегьы. Абри ақыҭаны саннеиуа, санымҩасуа, схәыҷра зегь сгәалашәоит, саншьцәа рҭагылазаашьагь сгәалашәоит. Уи, жәаҳәарада, ауаҩы ихы ихшыҩ аҟны еснагь иаанхо хҭысуп. Сан лан Адлеиԥҳан, Уатаԥтәын, Хьықа лыхьӡын. Убри бзианы исгәалашәоит. Сан ланшьцәа рганахь ауааԥсыра иахьа иҟоу имаҷуп, аха иҟоу аҷкәынцәа ыҟоуп, иаԥсоу ҷкәынцәоуп. Ҳаибашьра ду иҳхаагазы ихнашьааит иҭахазгьы рацәаҩуп. Санду Џьынџьал-ԥҳан, Хьмур лыхьӡын. Лара қыҭала Тҟәарчал Аҟәарч аԥанантәин. Ибзиаӡаны исгәалашәоит исзеиҭалҳәоз лажәабжьқәа, иахьеи уахеи уи схаҟны даанхоит. Избан акәзар, ҳанду ԥсаҭа лаша ҳара ҳааӡара аҟны ҳан лаҵкыс аџьабаа ҳадылбалозаргь ҟаларын. Абри ахәыҷқәа ҳрацәаҩымзи, сани саби 10-ҩык ахшара рааӡеит. Абри аишәа ҳандахыртәоз, лара лакәушәа аҭаца, ҳанду аҵыхәтәанынӡа дтәаӡомызт, ҳамаҵ луан, лнапала краҳҿалҵар, ҳхәы ықәлыргылар, ҳхәы ҟалҵар, иаҳа ла лзыҳәаны исабаԥхошәа абас илнарбон. Санду, жәаҳәарада, иаԥсаз, зыуаҩра ҳаракыз, зхәыцра бзиаз ԥҳәызбан, дымныҳәакәан дцәажәаӡомызт. Са схаҟны иаанхаз убриоуп, санхәыҷыз инаркны, лара лыԥсы ҭанаҵы, сара санду данышьҭалозгьы ддәылҵны дныҳәон, дангылалакгьы ддәылҵны дныҳәон. Аибашьраҟны быжьҩык аишьцәа ҳаҟоуп. Ҳашьеиҳаб ида зегь аибашьра иалахәын. Аӡәгьы дҭамхаӡакәан аибашьра еилгеит. Сан рыцҳа убыс лҳәон: шәара шәанду лныҳәа ԥхьаӡоуп, абас аибашьра зегьы аӡә шәҭамхаӡакәан шәшалҵыз, лыԥсы сакәыхшоуп ҳәа абас илҳәон лара. Уи дазгәдун акәын лыӡбахә анылҳәоз, ишылҳәоз. Абри ани аԥҳаи убриаҟара аизааигәара рыбжьамзар ҟалап, сара сандуи сани шеизыҟаз сара исгәалашәаны. Сара санду, жәаҳәарада, Ҳџьынџьаҟны арасаӡыхь анышә дамоуп, 112 шықәса лхыҵуан лыԥсҭазаара даналҵуаз. Лара лыхшара ԥшьҩык аӡӷабцәа лыман, ҩыџьа аҷкәынцәа лыман. Саб иашьеиҳаб Қанҭ Амҷба, уи кырынтә салацәажәахьеит. Аџьынџьтәылатәи аибашьра дуӡӡаҟны хабарда дыбжьаӡит. Сара исзеиҭарҳәон абри иҟазшьа, иуаҩшьа шыҟаз, насгьы иара иусушьа, аиашьараҟны иҭагылазаашьа, ибзиабара, абарҭ зегьы инаҵыхны исзеиҭарҳәон. Қанҭа аибашьра иалагаанӡа арра ддәықәырҵеит. Аибашьрагь иалагеит, аҵыхәтәантәи ишәҟәы Ленинградынтәи иааит. Ленинград амца ашоура анажәлоз аамҭазыҳәан убра Ленинград амҵан аибашьра далахәын. Уаҳа изакәызаалакгьы иара ихьӡ зҳәо ҳәа шәҟәык мааит, убригьы Аабыкьа лыԥсра амҩа данықәлоз, сара саб иаҳәшьеиҳаб Бабуца ҳәа дыҟан, Џьапуаа дрыман. Убри абас ақьаса аалыртын, иҭылгеит ишәҟәқәа, ифотосахьа. Насгьы абас салҳәеит, абри, абриаҟара шықәса ҵуеит, иҭаҵны иҵәахны исымоижьҭеи, ишьҭа дшымаауа здыруеит. Сара сыԥсыр сумҵәуан, абри ишахәҭоу еизырҳаны исзыҟаҵа, ашәҟәқәа сыцәумырӡын ҳәа салҳәеит. Ишылҳәазҵәҟьа иҟасҵеит. Уи нахыс рацәакгьы лара дазымнеиӡеит. Амала аҭоурых аҟны, лара лҭоурых аҟны иаанхаз убриоуп, абри лашьа Қанҭа арра дандәықәырҵоз, иаҳәшьа гәакьа еиҳаб лакәымзи, аишәа дырхиеит, арра дшыргоз рдыруан, иахьа амҩа дықәырҵоит. Иара ашьжьымҭан иаб дицхраарц арахә ҭижьит, абнахь дцеит. Аха аурядник, усҟан ақыҭсовет аҟны аурядникцәа аус руан. Дишьҭалан дааит лассы, иҩызцәа дырхьаҳагӡароуп, аамҭа ҳацәцоит ҳәа. Инизҿырҭ, ирахә ыргьежьны дааит ирласны рҳәеит. Арахә ҭеицалт, иааины ажәлар иҟаз аҳабла днаскьазгоз, днарылс-аарылсны аԥсшәа реиҳәеит, астол ахь атәаха аамҭа ирымҭаӡакәан, дрыман идәықәлеит. Абри иаҳәшьа 103 шықәса инеиз ацха агьама мбаӡакәан дыԥсит. Аҳәахьа лыман. Сашьа дгьежьаанӡа ҳәа, избан акәзар, дандәықәырҵоз, асаранџьқәа ааган иқәдыргылеит. Агьама мбаӡакәан дцеит. Абри агьама ахьимбаз, хьаас ишлымаз лынарцә дцеит. Ҳара ҳхәыҷқәамзи, иҳақәцәҟьар, мамзаргьы лабак ҳхы иқәыркшарц ианҳашьҭалак ҳаҵҟьан ҳамҩуази, Қанҭа дымсааит ҳәа инқәлак ҳаангылон. Абри аанхеит. Сырма ишәасҳәарц исҭаху убриоуп. Исгәалашәо, иахьагьы сгәы иалоу, ҳара Арасаӡыхь аныха хәыҷ ҳәа иахьашьҭоу ахәыԥшӡаҟны ҳақәынхон. Иахьа уа уаҩ дынхаӡом. Хәыҭӡык убра иааӡеит. Хәыҭӡык раҟынтәи быжьҩык арра ицаз, быжьҩык мгьежьӡеит. Ҳара ҳқыҭа қыҭа хәыҷын, шьха қыҭан, аха ҳқыҭа иалсны ицаз ауааԥсыра 175-ҩык цеит арра. Саб ус иҳәон, лаба шьҭызхран иҟаз, шәақьк иаҵагыларан иҟаз аӡә даанҳмыжьит, ақыҭа зегь ԥссаны идәықәҳцеит ҳәа, абас иҳәон, абри дақәгәамҵны акәын ишиҳәоз. Вот, ҽаџьара уаҩыс умаҳауазар ҟалап, иахьа ҳқыҭаҟны ицаз 175-ҩык рҟынтәи 114-ҩык рышьҭахьҟа имгьежьӡеит. Ҳара ҳаиашьараҟны сабду иашьа иԥацәа риашьара быжьҩык ахьцаз, 10-ҩык ахьцаз, быжьҩык мгьежьӡеит. Абарҭ зегьы схаҟны иҟоуп. Иахьа уажәы аӡәы заҵәык дагхан дыҟан, убригь сыԥшааит ифотосахьа. Абарҭ зегьы рфотосахьақәа иҭаҵны исымоуп, иҭысҵаауеит, аҩыра хәыҷқәа рзыскуеит, зегьы-зегьы рыԥсадгьыл рхы ақәырҵеит, ҳаԥсадгьыл ду рхы ақәырҵеит. Сабду иашьцәа гәакьацәа рыҷкәынцәа, Амҷы Лықьса ҳәа дыҟан, сабду иаҵкыс деиҵбын, иҷкәын дыҟан, Родион ихьӡын. Уигьы аибашьра иалагаанӡа арра дрышьҭит. Минск аслужба ихигон. Аибашьра ианалага, актәи ашықәс азыҳәан дҭахоит, хабарда дыбжьаӡуеит Карелиа. Карелиа, Финская ССР ҳәа иҟамзи, убраҟа 46 шықәса рзыҳәан иан илоуит адырра убратәи аҭыԥ аҟны дшыбжьаӡыз, иара дыбжьаӡит актәи амзақәа рзы аибашьра ианалагаз. Ҩыџьа аишьцәа гәакьақәа Кәытеи Ҭархани ҳәа иҟан, аишьцәа гәакьақәа, ақыҭа иааӡаз аҷкәынцәа. Аха аҷкәынцәа ҟәыӷақәа, ақыҭа ҷкәынцәа, ршьамхы ҵарын, рхы цқьан, ргәы цқьан, шәарыцаҩцәан, нхаҩцәан. Аӡәы Ростов ала далагеит аибашьра. Уи аиҳаб иакәын. Аиҵбы Кавказ акаҵәарақәа рыхьчара. Уанӡа днеиаанӡа ара училище далыргеит Аҟәа. Аҩыџьагь ҭахеит. Амала дара-дара арра ишыҟаз еибадыртәы аҭагылазаашьа рымаӡамызт, жәаҳәарада. Аӡәы иҭахаз Латвиа дҭахеит, ударная бригада ҳәа иашьҭан, Германиаҟа ахы декабр 44 шықәса рзыҳәаны дҭахоит, уа адгьыл дамоуп. Уигьы абыржәы Аабыкьа ауп ианеилаҳкаа. Ишьҭа уахь уаҩ дцар даартә аҭагылазаашьа шыҟоу жәбоит, иҟаӡам. Егьи командир взводын, Кавказ акаҵәарақәа рыхьчон, миномиотный взвод аҟны командирс дыҟан, дҭахеит. Ингушетиан ишәдамоуп. Хҩык аишьцәа абарҭ Кәытеи Ҭархани ҳәа иҟаз, убарҭ рҩызцәа шәаҳәацәан рҳәеит, убыс ашәа рҳәон рҳәеит, абарҭ амхусҭақәа раҟны ирашәозма, аԥш ҿырхуазма, ҽак ҟарҵозма, ранацәа ирҳәон рыцҳа, рашәаҳәабжь ҳлымҳа иҭыҩуеит ҳәа. Иахьагьы Арасаӡыхьаа рыуаашьа, рыуаҩра ибзиоуп. Акы узаваланы акы уҳәартә иҟоуп ҳәа сгәы иаанагаӡом, аха ақыҭа даара икаԥсоуп. Усҟантәи аамҭа азыҳәан, сара сызхаану аамҭа азыҳәан аидгылара бзиаӡан иҟан. Аԥсуара рылаҽны иҟан, ацәгьеи абзиеи еиҩыршон. Ари хәыҷык деиҵахоуп ҳәа тәамбарак ыҟаӡамызт. Нас дара анхаҩцәа гәык-ԥсык ала рус иазнеиуан. Сара ибзиаӡаны исгәалашәоит, ҳара Арасаӡыхь, сара Арасаӡыхь ашкол сҭалеит 53 шықәса рзыҳәан. Усҟантәи аамҭа азыҳәан аҵаҩцәа даара ирацәаҩӡамызт, аха иҟаз зегьы абри ахьыршәыгә иаҩызан, еидгылон, ҳаидгылон. Абри ҳара ҳамҩа ахьхаз аҟынтәи ашьжьымҭан ашкол ахь ҳанцоз ҳаиқәшәон, Амҷаа аныха хәыҷынтә илбаауан, Қапаа лбаантә иҳахьӡон, Ҳаџьымаа, Ҳаџьымаа рыԥшаҳәа аҟынтә иаауан, жәлеилаԥса ыҟаӡамызт. Зегьы ҳаилагылан ашкол ахь ҳцон, насгьы ашкол аҟны иҟаӡамызт убри аҩыза, уҽаагырханы унеиуа. Алеишәа ыҟан. Ахаан сара исмаҳацызт ашьжьымҭан ус мшыцәгьа бааԥсык, хьҭа бааԥсык ыҟан, аҭаалым ҟаҳамҵозар, аҭаалым ҟамҵакәан ашкол ҳаҩналаӡомызт, ҳаҩнарыжьлаӡомызт. Абас акәын ишыҟаз. Нас убыс иҟан ҳарҵаҩцәа. рхатәы хшара убыс ирзааигәамзар ҟаларын ҳара ҳзыҳәан ишыҟаз. Аиаша шәҳәозар, са схәыҷӡам, аиаша шәҳәозар, сара сырҵаҩцәа абри санацәа реиԥш иахьагьы игәхьаазго. Нас дызусҭзаалакгьы рҵаҩык абыржә иахьа ишуаҳауа еиԥш, аӡәы дирџьо, аӡәы дирҽхәо уҩыза аҭагылазаашьа ыҟаӡамызт. Ҳара, исгәалашәоит, актәи акласс аҟны саннарга, сара актәи акласси ахԥатәи акласси ҳаилатәан. Ганкахьы актәи акласс аатәан, егьи аганахь ахԥатәи акласс ааилатәан, Ҵабриаԥҳа Цаца Филип-иԥҳа ҳәа дҳаман рҵаҩыс, уи Қапаа дырҭацан. Уи такәаамҭа аҵара слырҵон сара аҩбатәи, ахԥатәи акласс аҟны сҩеиаанӡа. Иҟалон арҵаҩцәа неиҭырԥсахуаз, аха уи даара имаҷны акәын ишыҟаз усҟантәи аамҭа азыҳәан. Нас, абри сара сан рыцҳа есымша, ахшара рацәа лымамзи, лара лҿалагьы лҳәон, лгара лыхьчон, агара ааныжьны хара дызцаӡомызт. Изакәызаалакгьы, рыцҳарак, шәытарак, шәашәырак аӡәы ишәнымҵакәан жәаҩык гарала шәлааӡеит ҳәа абри ҳалҳәон. Иахьа уҩыза ажәақәа, шамахамзар иуаҳаӡом, са исаҳаӡом уҩыза ажәақәа. Аизара ыҟоума, ҽакы ыҟоума, ашкол ахь иҳаԥхьама, ирыԥхьама сҭаацәа, ицодаз, санду ллаба хәыҷы аашьҭыхны дҩықәлан дцон, сабду дцон, аха сабду иаҳарак ахаҵа ус азыҳәан акәын дызцоз. Ашкол ахәыҷқәа рыдкылара иазыҟарҵон, сентиабр месяц анааиуаз иазыҟарҵон. Аӡын, иахьеиԥш исгәалашәоит, бригада-бригадала, звено-звенола руардынқәа ирықәтәан, амҿы ԥҟаны, амҿы рҷҷаны, амҿы абри аҭаҵарада уаҳа ус амаӡамкәан, ашкол аҟны инаганы ахыбра иҵарҵон. Абри амҿы маҷхо ианалагалак, еиҭа иааикәшаны аизара ҟаҵаны, еиҭа ирыдырҵон. Нас, ахаан исхашҭуам сара, ҳара хара ҳныҟәон, амхусҭақәа ҳрылсны ҳцон. Абри ашьжьымҭан џьара ӡаӡак, мамзаргьы ақәа анаулак ашьҭахь ҳамцәаакырц, ичаала ашьҭыхны дҳашьҭан. Ганкахьы дцон, ирыцқьон, наҟтәи дгьежьны данаауаз егьи иган ирыцқьон, абас ҳаҭырла, патула абыргцәагьы еизыҟан, ауааԥсырагь еизыҟан. Аџьаус ҳадрааӡалон. Шәҵаауеит, абри шәрацәаҩын, хныҟәгагас ишәымааз ҳәа. Сара убыс сгәы иаанагоит, ахаан ҳқыҭаҟны млакы-хьҭакы дакуа ауаҩԥсы дышьҭалеит ҳәа сгәы иаанагаӡомызт, избан акәзар, зегь махәҿала иҟарҵон. Деиҳабума, деиҵбума, зегьы еицхыраауан. Арахә рацәаны иҳаман. Избодаз арахә? Ҳабду ибон, ҳара ҳихьӡон, ацхыраара иаҳҭон. Сара исылшо сныҟәа сара схаҭа, уаҭ, аӡара сырхылаԥшуан, аҳәарақәа сырхылаԥшуан, ар зегьы ааӡара рҭахымзи, досу илшоз ҟаиҵон. Нас, абри сара ибзиаӡаны исгәалашәоит, иахьа ҳашкол аҟны аҭагылазаашьа цәгьоуп ҳәа сара ҳәашьа сымам, аха абри аџьаус, аҩнгьы аџьаус ҳаҿын, аха ашкол аҟынгьы аџьаус ҳдырҵон. Иаҳшәыз, иаҳҟәныз, шамахамзар, напыла ирԥон, аласа қалԥаҭқәа ҳзырԥон, аласа иалхны асвитерқәа ҳзырԥон, уи рнапы иадыруан, напҭарԥақәа ҳзырԥон. Нас, ҳан рыцҳа, лыԥсаҭа бзиахааит, ибзиан дӡахуан, ҳара ҳамацара ҳакәым, ақыҭа абжак рзыҳәан дӡахуан. Зегьы шамахамзар аҩны ирӡахуаз акәын. Аӡын ҳазԥагьан, ҳаҵаԥагьан, дыӡӷабума, дыҷкәынума, ажәцәеимаақәа ҳзырӡахуан, аҵыҭәа татаӡа иҭарҵон, қалԥадқәа аласа лыҟан, ҳшьапқәа шаҳәшаҳәуа ҳцон, хьҭак, млакы ҳакит ҳәа уи сара исгәалашәаӡом. Амала абри аԥшьбатәи акласс ахь ҳанҩеила, убысҟаны агалошқәа цәырҵуа иалагеит. Уаанӡа аԥхын ҳаб иаҳәшьцәа Тҟәарчал иҟан. Урҭ рылоума, ҽаӡәы илоума, иаҳзааргон ашахта еимаақәа ҳәа ирышьҭан. Шахта еимаақәа. Напы ӡахырлақәан Тҟәарчал ирыӡахуан, убырҭ ҳашьҭан, нас хәыҷы-хәыҷла сандалқәагь ҳахьӡеит. Аха абарҭ агалошқәа зауз усҟан аҳра иуан. Ҳара иҳаман аҩнаҭаҟны парак асапог кьаҿқәа. Убригьы ақыҭара аҟны абри премиа ҳасабла ирзаарышьҭзар акәхап, ақыҭара аҟынтәи ауп ишҳауз, исгәалашәоит, саб иаҳзааигеит. Мышкы са исышьан, мышкы саҳәшьа ԥсаҭа цқьа илышьан, аха саҳәшьа саҳәшьа лакәымзи, ҳа ҳаҭыр лықәымзи, ла лакәын в основном изырхоз иара. Абас ҳаҟан. Ҳанхашьа, сабду иашьа гәакьа Алықьса, сабдуи шҭак аҟны ҳаицҭынхон. Амаҵурҭақәа ҳазгылан, акәасқьақәа ҳазгылан, уаҟагьы, араҟагь. Амаҵурҭақәагьы еиԥшын иҟаҵан, акәасқьақәагьы еиԥшны иҟаҵан. Амала ҳара ҳкәасқьа аҿы мрагыларахь ихан. Егьи аҿы иаҿаԥшуан, иахьа сазхәыцуеит, мраҭашәарахь. Абри акәасқьа зыргылаз, зегь зҟәаҟәа иқәызхыз, уан дукәыхшоуп ҳәа Қанҭ изыҳәан акәын изырҳәоз. Амардуан уахьихалоз имаҵәа анын. Дандәықәырҵоз ианиҵеит, рҳәеит, ҳәызбала иҭаԥханы. Унап уан дакәыхшааит, лҳәон иан. Аӷәы гәыдылкылон. Кыԥс Амиџьба ҳәа ҳабду иашьа иԥа. Ҩыџьа аишьцәа ыҟан, аӡә Грышьа ҳәа дыҟан, аӡә Кыԥса ҳәа дыҟан. Аҩыџьагьы рышьҭит. Аӡәгьы даанымхаӡеит. Рабгьы дыԥсхьан. Ран илзаанхеит лыӡӷабцәа лара. Иахьеиԥш исгәалашәоит, ран Ната ҳәа фоуԥҳан, отаԥтәын. Абри лыҷкәын ила дықәуан. Иасзаԥшуама, иасымзоума убри амоментқәа еиласыртатра сҭахым, сыбла иабаз ауп исҳәо, расацқьа ҟараны анышә ҟаԥшь ыркәымпылны ирҩаны илыжәуа, илфон. Абри аҩыза арыцҳарақәа ыҟан. Быжьҩык иҭахаз хәҩык ранацәа. Иахьеиԥш исгәалашәоит, абарҭ анеиқәшәалак, ҳара ҳаҭыԥ аҟны ианеиқәшәалак, иҟарҵоз рыцҳа, уан аԥшцәа дырҳәуан, мамзаргьы аҟанҷ анырааӡоз амжәа бӷьы ҿырхуан, амыткәма рҳәон еилатәаны рыхшара рзыҳәан. Иахьа хәыҷы-хәыҷла аамҭа иаҳханаршҭуа иааиуеит. Иахьа уажәраанӡа абри 114-ҩык сымҳәеи, арасаӡыхь ааиҭахаз ибжьазыз рыҷкәынцәа ирызкны абаҟа ҟаҵаӡамызт. Абаҟа ҟарҵеит сынтәа. Сара ибзиаӡаны исгәалашәоит, абри ақыҭа аҟны иааганы Урыстәылантәи иҭынхадахаз ахәыҷқәа ааӡара иааргеит ҳәа абас рҳәон убысҟан. Ҳаҩны ҳабду дааигеит, ахәыҷы джыцәӡа, аурыс хәыҷ, лыхцә хәыҷқәа ҟаԥшь-ҟаԥшьӡа илықәԥсан, Мариа лыхьӡын. Аҷкәын хәыҷгьы длыцын. Нас ишыҟалаз сыздырам, уи аҷкәын иҽаџьара дыргеит. Мариа ҳаҟны даанхеит. Кыраамҭагьы дыҟан. Абри ахәыҷы сара смаҷымзи, снапы сынкны сныҟәылгон. Сара ақыҭаҟны иахьа Толик ҳәа сарҳәоит. Лара убыс лҳәон, рҳәеит, сашьа хәыҷы Толик дҭахеит. Абри аҟынтәи Толик ҳәа ахьсалҳәоз, абри иаанхеит иахьагьы сара сыхьӡҵәҟьа, абри ашәҟәы сшарбо, сыхьуа уразҵаар, дызусҭа Рауль ҳәа аӡәгьы сизӡырӡом, зегь Толик ҳәоуп, сара уи ҳаҭыр даара иақәсҵоит. Нас сыгәы иалоу акызаҵәык, убри аганахьала, сан рыцҳа, абри крынҳҿалҵоз, абри ахәыҷы аԥхьа лхәы нылҵон. Лыхцә хәыҷқәа ҟаԥшьӡа иҟан, иахьеиԥш исгәалашәоит, лыхцәы ыртлан иҿашны данышьҭалҵоз, усҟан асапынгьы ыҟамзар акәхарын, анышә аԥшьала илыхҿышуан, абри ибзиан сара исгәалашәоит. Акызаҵә сыгәы иалоу убриоуп, ҳара ауха ҳшыцәаз аамҭагь цахьан, ари илызҳахьан, такәы аамҭагь дыҟамзи ақыҭаҟны. Уахык ҳара ҳмарҿыхаӡакәан ахәыҷы дрыман ицеит. Нас саб сиазҵаауан ашықәсқәа аниас ашьҭахь, абри абас изыҟалеи? Иуҳәар ҟалаӡомызт, убри аҩыза аҭагылазаашьа ыҟан, ахәыҷқәа Урыстәылаҟа идыргьежьуан, ақыҭа ирымаз ахәыҷқәа зегьы ирылган иргеит, иахьыргаз агангьы аӡәгьы иҳаздырӡом ҳәа абас иҳәон. Иахьа абри лыԥсы ҭаны дыҟазар, абри иаҳәшьак леиԥш дысгәыдыҳәҳәалан, дгәыдыскылалон. Сгәы иалоуп. Абри ҳаибашьра сара агәхьаа ду сзааныжьит ҳажәлар зегь реиԥш. Сара абри авоенкомат аҟынтәиоуп арра сшдәықәырҵаз. 75 шықәса рзы, 27 ноиабр азыҳәан абрантәи сдәықәырҵеит. Сара априсиага рымҳәо исыдыскылеит Купианск, иахьа амца ахьаку, Украина, Киевски округ. Уахьынтәи убри аҩыза ахҭыс ҟалеит адгьыл ҵысра, Ташкент. Хымш рыҩныҵҟала ҳархәҭа зегьы ааидкылан, Ташкентҟа амҩа иқәырҵеит. Ташкентҟа ҳшырышьҭуазгьы, дызусҭзаалакгьы ҳара аӡәгьы иҳаздырӡомызт асолдаҭ. Командировка гәырӷьаҵәа ҳцон. Амала абрахь асакарақәа рахь ҳцәырҵуа ҳаналага, со всех концов рымҳәо, ешелонқәа, стройматериалқәа ар ақәтәаны, еивагыланы, абри Казахстан ацәҳәырақәа ҳанрықәла нахыс, еиқәҿырҭуа, уара уабатәиу, са сабатәиу, абарҭ абас Ташкент ҳнеит. Ташкент ибганы игылаз ақалақь аргылара салахәуп. Убраҟагьы гәык-ԥсыкала сара сазнеиуан амилаҭ рацәа еилан усҟантәи аамҭа азыҳәан. Ҳара ҳаибашьра иалагаанӡа Урыстәыла сара 24 шықәса аслужба схызгеит. Акомандир отделение инаркны, командир баталиона иҟынӡа сҩеит. Ҳара ҳаибашьра ахы ҵысит, сыԥсадгьыл ахь сгьежьит. Абас сазхәыцуеит. Иахьа насыԥ ду ҳамоуп уҳәар, уи ииашамзар ҟалап, избан акәзар, даара ацәыӡ ду ҳамоуп. Ҭаацәарак Аԥсны иҟаӡам иахьа ари зхьымсыз, зынӡаск зашә кәашәа ркы аҭаацәарақәа ыҟоуп. Ҩыџьа ахьҭахаз, хҩык ахьҭахаз, Аҩӡԥҳа Ҭамара Давид-иԥҳа ԥшьҩык лыхшара ҭахеит Аҟәатәи араион. Шьараҭын абаталион еиҿаҳкааит. Шьараҭын шамахамзар, абра Гәымсҭоуп иахьеиҿаҳкааз. Убригьы ҳаиҳабыра аԥхьа Сасналиев днаргылан, инициатива ҟарҵеит, избан акәзар, Гагра анаатәа нахыс ҳаԥсацәа рыҷкәынцәа зегьы еиханы имаауази аҩныҟа, нас Очамчыра аган аҟынтәи аслужба ахьыҟаз усҟан советская власть ыҟамзи, советская служба ыҟамзи, рышьҭахьҟа изымгьежьыз акәын, икҿахаз рацәаҩны иҟан, баталион еиҿаҳкааит, рҽаладырхәит. 375-ҩык рҟынӡа рҽаладырхәит. Мартатәи ажәылараан Шьараҭын аалахәын, Цугыровка акаҵәара агараан иалахәын, Шром агараан иалахәын, Аҟәатәи ашьха агараан Шьараҭынаа ракәын аԥхьа иқәԥоз, Гуслик ҳәа дыҟан акаба, хадара азиуан, иаргьы уа дҭахоит. Уи нахыс инаԥшьба Гурам ҳәа дыҟоуп, Гурам ихахьы идикылеит абаталион, 30-ҩык роуп ауааԥсыра ихалаз. Убраҟа 30-ҩык роуп зымч ақәхаз ахалара. Нас Аҟәа иҭадырцәит, ахы иақәҭырхеит. Шьараҭын иалахәыз ҩ-ротак ыҟан, Очамчыраа рхылҵшьҭра, ҟабардаа рротақәа акы ыҟан. Очамчыра 27-ҩык ҭахеит. Ҟабардаа 23-ҩык ҭахеит. Абарҭ иахьа ишрыхәҭоу рыхьӡ-рыԥша еиқәырхамзар, ишрыхәҭоу рҭоурых хәыҷы еиҿкаамзар, анарцә мҩагьы умоур ҟалап. Аха аибашьра ааилгеижьҭеи абри 30 шықәса аиааира ианахыҵуаз, снадтәалан асиақәа зегь иазгәасҭеит. 53 уааԥсыра аибашьра алахәылацәа ԥсхьеит иалахәылаз. Вот. Ахәра иагаз дыббап, машәыра иҭахаз дыббап, 53-ҩык ауааԥсыра ииасхьеит. Вот иахьа сара абраҟа авоенкомат аҟны ахаан иахьакәым, ахаангьы, иахьа сцоит, абри ҟасҵоит, абри сырҳауеит ҳәа амҩа сықәымлаӡац, ахаангьы сықәымлаӡац. Аӡәы сызихәозар, акы сзырҽеиуазар, ихәарҭоу аҭоурых азыҳәан акы сзыҟаҵозар ҳәа, абри иоуп. Сангылалакгьы, уаха санааԥшлакгьы, сгәы иҭоу, сгәы иҵхо сызхьымӡац абарҭ роуп. Иҟаҵатәу рацәаӡоуп. Ҳазыхьӡараны иҟоугьы макьана аамҭа змоу, сақәгәыӷуеит ҳахьӡап ҳәа, ҳазхьымӡакәан иаанхогь рацәаӡахоит, абиԥара иҩеиуа, рнапахьы ииасуа аиқәырхара азыҳәаны, ахьчара азыҳәаны, абас сгәы иаанагоит. Сара исҭахуп абас, ҳаԥсуа милаҭ рхырҿсахьа есымша ицқьазарц, рдырра есымша иҳаракызарц, аԥсуа дманшәалан Аԥсынтәылан дҟалар, милаҭ еиҳалагылоу иҳадгылан ишҳацнхо агәра згоит. Абри аҿар изызҳауа иҟоу аҭагылазаашьа шәымбеи, уи агәаҟ дҭахеит, уа рыцҳара ҟалеит, уа рыцҳара ҟалеит. Арыцҳара ҟалаанӡа иҟамлартә аус адулалатәуп. Аус адулан, ахәыҷы дазногар, аиаша ус ахь, ацқьа ус ахь дшыцқьоу даанхоит, ашықәсрагь днырҵын, рацәаны иҵоу дҟалоит, абас сгәы иаанагоит, дыҿиартә дҟалоит ҳәа, амилаҭ изирҳартә дҟалоит ҳәа, абас сгәы иаанагоит, ахи аҵыхәеи ааӡара. Ааӡара, ахи аҵыхәеи аԥсуара, ахи аҵыхәеи абызшәа. Абызшәа ҟамлар, аҳәынҭқарра ҟалаӡом. Ҳдырраҭара асас, зыхшыҩ ҵаулоу, зажәа амч ӷәӷәоу, еизҳауа абиԥарақәа еиҵазааӡо, зҭоурыхтә мҩа акырӡа иҭбаау Амҷба Рауль Уарлам-иԥа, ҩаԥхьа ҳаиқәшәоит. Абзиараз.